Mènangka ungkapan rasa puja dan puji syukur dâ' ajunanèpon Allah, sè ka'dimma kaulâ ajunan sèyang mangkèn èyèdhini sareng Allah, èpaghâmpang sareng Allah alako kabhâghusân. Kalabân acara sè cè' begitu meriah, possa' manossana, possa' sè hadir èparèngè aman, asabâb bâdâ jaminan dâri kapala dhisa. Èngghi, bâdâ jaminan dâri aparatur desa, bâdâ jaminan dâri keamanan bân kerjasama sareng alumni Pondhuk Burhanul Abrar. Ka'dinto sèttong buktè bahwa pondok pesantren itu adalah bagian dari masyarakat. Mangkana kaulâ bân ajunan bilâ ampon palèman ka masyarakat, ka'dinto akhirnya melebur di masyarakat. Karena èstona ka'dinto èpaènjhâm sareng masyarakat, kaangghuy nyarè èlmo neng è pondhuk, kong-langkong neng Burhanul Abrar, palèman andi'na masyarakat polè. Èngghi? Coma, makè andi'na masyarakat ta' ollè pegghâ' bân ghuruna. Sopajâ asambhung rohanina. Anapa ma'lè asambhung rohanina? Ma'lè barokah èlmona. Sanèka. Jhâ' sakènga bhârâng, para tarètan. Nèka mon barokah paju. Paju nèka malarat. Bânnya' toko nèka èssèna lengkap kèng dâ' rèng mellè. Bâdâ toko sè kadhâng sè mellè ka'dinto marara, bu abâli. Saporana kosong, saporana kosong. Kèng bânnya' rèng lè-mellè. Saporana kosong sanèka. Lah nèka berarti ka'dinto bâdâ sir. Ka'dinto bâdâ rahasia. Mangkana paraddhu ka'dinto ghâlânon. Paraddhu ka'dinto ta' ghâmpang. Torè, ghulâ matora ka panjhennengngan, panjhennengngan ma'lè paham. Sampè' bâdâ para rabu, ka'dinto carètana kadhi ponapa orèng ka'dinto mènabi dhârâka ka ghuruna. Ka'dinto ternyata palèng sakonè' tello' musibana. Tello' musibana. Ghulâ mangghi dua riwayat, Pak. Kèng bi' ghulâ èsebbhut riwayat sè palèng kejjem, gitu. Molaè sampèyan bâk ngètèk ru sakonè'. Èngghi, kan? Èngghi, molaè jhâ' ghun maènga' ghulâ. Èngghi? Sè partama, qalla lisanuhu. Hah? Oke. Oke. Ampon? Terus. Wis. Kaulâ bilân pernah hadir. Kaulâ dhimèn pernah hadir ka sèttong pangajiân. Bâdâ sala sèttong ulama ka'dinto sè adhâbu, nèka riwayat sè bengngès. Orèng nèka jâèpon mènabi dhârâka ka ghuruna. Tèngkana nèka sampè' nyakè'èn ka ghuruna, ka'dinto bhâkal èberri'na tello' musibana. Padâ tello', kèng dhâri dua riwayat berbeda. Sè partama, qalla lisanuhu, tompol lèsanna ta' paraddhu ka masyarakat. Nomer dua, wa nasiya ma hafidha, èlmona ka'dinto kaloppaèn, sampè' dâlâ ta' èamallaghi. Sè berrâ' ka'dinto sè nomer tello', wa khifa min su'il khatimah. Ghu'-lagghu' ka'dinto èkobâtèrraghi, ka'dinto matèna ta' nyambi iman. Ka'dinto sè berrâ'-berrâ'. Mon ka ghulâ, Mèng-ghrimèng ta' ètemmo dâ' remmana. Bâdâ riwayat sè bâk dhâmmangan. Ka'dinto masyhur, lebbi masyhur panèka. Ghulâ ghun pèra' mangghi dâri keterangan ulama sè acarama ka'dinto, sè partama ka'dinto. Mon sè nomer dua, di kitab-kitab banyak. Napa? Orèng ka'dinto mènabi tèngkana sampè' masakè' ka tèngkana ka ghuruna, ka'dinto sè partama, padâ bân sè ghellâ', nasiya ma hafidha. Kaloppaè ka èlmona. Nomer dua, kalla lisanu, tompol lèsanna ta' pardu ka masyarakat. Sè nomer empa', nèka bâk dhâmmangan, waftaqara fi akhiri umrihi. Ka'dinto bhâkal èpafakir di akhir kehidupannya. Mon ghun fakir, bhândhânan ghi mon pas matè ta' nyambi iman ka ka'emma ghulâ bân sampèyan. Betul? Pas bâdâ orèng atanya sakadhâng, "Apa boleh, Kiai, berbeda pendapat dengan gurunya?" Boleh. Imam Syafi'i berbeda pendapat dengan Imam Malik. Imam Ahmad ibni Hambal berbeda pendapat sareng ghuruna Imam Syafi'i, tapi dengan cara yang bagus. Sè Imam Ahmad bin Hambal tidak pernah merasa lebih alim daripada gurunya. Sè Imam Syafi'i tidak pernah merasa lebih alim dari Imam Malik bin Anas, dan seterusnya. Lah, mangkèn nèka kebablasan. Bânnya' orèng-orèng ka'dinto aromasa lebbi alèm, lebbi ghâghâ bân ghuruna. Lah, nèka sè ghu'-lagghu' para rabu. Odi' mon essona, mapan mon sound system-ma. Odi' mon kipassa, mapan mon kipassa. Odi' mon setrum sè bâdâ è ka'dissa'. Tapè ternyata kipas ta' berfungsi normal, sound system ta' odi'. Anapa? Karena ta' asambhung bân setrum. Nah, ka'dinto para rabu, ghulâ meyakini aponapa kèyaè, Kèyaè Haji Faikun Nuha, ka'dinto pas pol-makompol dâri alumni bân santrè aktif, aghâ' samangkèn ghânto èpapolong lèbât sholawatan panèka. Ma'lè terros asambhung. Mon bilân para rabu ta' osa aghâ' panèka. Ya, mon bilân ka'dinto bilâ abâ'na ka'dinto alumni dâri sèttong pondhuk, katakanlah Burhanul Abror, ka'dinto pottrana pastè pamondhuk ka ka'issa'. Ma' pahèsep empèyan. Aponapa? Karena sakadhâng ka'dinto bâdâ sèttong hal. Sèttong hal ka'dinto kadhi ponapa? Dhâng-kadhâng bilâ alumni dâri sèttong pondhuk pesantren, bilâ ambu dâri pondhuk, nèka pas ta' tao ka kabhârra pondhuk sakalè. Ta' tao ka kabhârra pondhuk, jhâ' la bâdâ bangonan anyar è Dâjâ, jhâ' la bâdâ bangonan anyar è Lao', jhâ' sèrè sè pon ghântè samangkèn, sampè' kèyaèna wafat ta' entar. Bhender? Bâdâ tadâ'? Padahal, saya ulang, padahal kita itu sehebat apapun, kalau di hadapan guru, kita sudah alumni 20 tahun yang lalu. Kalau di hadapan guru dan putra guru, kita tetap santri. Kaulâ mènabi èkabhuto neng Nurul Jadid, neng ri'-bâri' neng papidato, makè pangajhi'na sèra, èpaburung bi' kaulâ. Èpaburung bi' kaulâ. Nah, kemudian, bah, abdhina la ngonjhâng la abit ka'dinto. Ya, jhâ' kaulâ sè ollè èlmo dâri ka'issa'. Kaulâ sè ngajhârin èlmo dâri ka'issa', mangkèn kaulâ èkabhuto ka'issa', enten nyo'on sapora kaulâ. Kaulâ mangkadhâ ka ka'issa'. Bâdâ sè ta' endâ', èngghi saè saos sè ka'dinto, obâ ka sèyang, torè, pokokna jhâ' aganggu ka sè lem-malem. Kenapa? Karena saya di hadapan guru saya. Di hadapan Kiai Haji Muhammad Zuhri Zaini, di hadapan kiai-kiai Nurul Jadid, saya tetap santri. Alumni itu kan hanya namanya alumni. Tapi yang dimaksud ya tetap santri. Disebut alumni karena saya tidak domisili di Nurul Jadid. Tapi kalau saya tetap membawa bendera Nurul Jadid Paiton Probolinggo. Maka kaulâ mangkèn panèka apidato ghânjhârânna pagghun èyatorraghi ka ru-ghuru. Kaulâ lesso panèka, sampè' mata paka'.